Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Felly, fan yma dwi'n mynd i cyfrannu fy ymprofiad ynglyn â'r sut i datblygu app Immune yn yr amgylchiad o datblygiad ar gyfer yr Android app ar gyfer yr ffôn symudol neu'r device symudol. Felly, mae'r hyn nid ydy'r hwn yn fideo i dysgu i chi sut i wneud hynny, ond i cyfrannu fy profiad pan dwi'n yn gwneud hyn. Felly, dwi'n mynd i gyfrannu fy meddyliau ac hefyd fy agweddau ac hefyd fy sefyllfoedd ynglyn â llawer o bethau pan dwi'n mynd trwy'r ymprofiad o datblygu yr app trwy'r defnyddio yr Android Studio ymgylchiad datblygu ar gyfer yr appiau. Felly, mae hyn, fel ydych chi'n gweld, cyfraniad o'n profiad i, nid ar gyfer mi i dysgu i chi sut i wneud hyn. Felly, dwi'n mynd i sgorsio gyda chi, ac dwi'n mynd i sgorsio ac i weithio ac i mynd trwy'r holl ymprofiad hwn gyda chi. Felly, diolch yn fawr am eich gwmni chi. Felly, rydyn ni'n dechrau ar y dechreuad. Yn gyntaf, mae angen i ni i mewnsefydlu yr meddylwedd ar gyfer yr amgylchiad ar gyfer datblygiad o'r app ar gyfer Android. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu defnyddio fel yr safle dechreuedig yr achwiliwr Google i achwilio ar gyfer yr Android Studio fel hyn. Mae angen i ni i llawystio y meddylwedd hon i datblygu yr appiau ar gyfer Android. Felly, dyna ni. Felly, os ydyn ni'n clicio ar y cyswllt ac wedyn i clicio ar y botwm fan yma i llawryso'r Android Studio Jellyfish. Wedyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm i llawryso'r Android Studio Jellyfish fel hyn, ac wedyn dwi'n mynd i gytuno gyda'r cytundeb fan yma fel hyn, ac wedyn i llawryso. Ac mae'n hyn yn cymryd ychydig o amser. Felly, fan yma, mae gyda ni yr neges fan yma, lle mae'n dweud rydyn ni'n gallu hawlio ein bathodyn ni ar gyfer yr Android Studio trwy'r i mewn llofnodi i mewn ar gyfer hyn. Ac mae gyda mi yn eisoes fy cyfrif ar gyfer yr Android Studio, ac ar gyfer hyn dwi'n mynd i cael y porio'r hwn i lawr ac wedyn i aildechrau gyda'r porio gyda'r fy mewn llofnodiad i mewn yn yr cyfrif ar gyfer Google ac hefyd ar gyfer Android Studio i hawlio fy methodyn ar gyfer yr Android Studio. Felly, dwi'n mynd i gwneud hyn nawr. Felly, unwaith eto, dwi'n mynd i barhau i archwilio ar gyfer yr Android Studio ar yr poriwr lle mae gyda mi yr cyfrif union yn yr Google ac hefyd mae'r hwn yn ei cysylltwyd yn eisoes gyda'r cyfrif ar gyfer yr Google Studio ar gyfer yr datblygwyr yr appiau hefyd. Felly dwi'n mynd i clicio unwaith eto ar botwm hwn i llawryso ac wedyn unwaith eto i ailgytuno gyda'r hwn fan yma ac wedyn i lawryso yr Android Studio Jellyfish. Dwi'n ddim yn gwybod beth ydy'r gair Cymraeg ar gyfer y Jellyfish. Felly, fan yma dwi'n gallu defnyddio fy device symudol i edrych ar gyfer hwn ac dwi'n wedi darganfod mae'r gair Cymreigdod ac efo Jellyfish slefren. S-L-E-F-R-E-N. Slefren ydy'r Jellyfish. Felly, yn yr lliwysog, mae'n slefrod, neu slefr, neu slefrennau, neu slefrynod. Slefren ydy'r Jellyfish. Felly, mae'r hwn 2023 wrth mis Mawrth yr unfed dwi'n yn dyfalu ac mae'r hyn y patch 1 ar gyfer yr ffenestri. Felly, dwi'n
unwaith eto yn edrych ar-lein ar gyfer gair Cymraeg ar gyfer patch. Beth ydy'r patch? Rydyn ni'n gallu defnyddio gair clewt neu clwt. Neu felly mae hwn y clwt un ar gyfer ffenestri. Wedyn dwi'n mynd i clicio ar y botwm i lawrlwytho ar Android Studio. Felly fan yma, beth ydy'r gair Cymraeg ar gyfer studio? Felly rydyn ni'n gallu defnyddio ystudfa neu arlunfa neu darlunfa. Felly dwi'n mynd i lawrlwytho ar arlunfa, Android, slefren, 2023, mis Mawrth yr unfed, clwt un ar gyfer ffenestri, fel hyn. Felly dwi'n mynd i achos ar gyfer hyn i lawrlwytho, a rydyn yn gallu cadw y llygad ar yr arwyddfan yma gyda'r saeth i lawr. Mae hyn yn arddangos cynyddiad neu y blaendaethiad o'r llawrlwythiad. Felly, trafod rydyn ni yn achos ar gyfer hyn, dwi'n gallu sgorsio gyda chi. Dyma'r amcan neu'r cysyniad o'r fideo hwn yn hytrach nag i mi fel arfer pan dwi'n yn gwneud y fideo ar fy nghyfrifiadur. Dwi'n yn ymgeisio i ddysgu rhywbeth i'r cynulleidfa, ond fan yma yn y ffrydlau hwn, dwi'n eisiau i cyfrannu dim ond y profiad ac felly i cymdeithasu gyda chi fy cynulleidfa hefyd. Dyna'r amcan o'r fideo hwn yn yr ffrydlau hon i cyfrannu fy mywyd gyda chi. Felly, dwi'n treulio llawer o'r amser o orau ar fy nghyfrifiadur. Dyma'r fy hobi. Y peth dwi'n gwneud yn fy amser hamddenol. Felly, dwi'n yn gallu edrych ar-lein ar gyfer y gair Cymreigdod ar gyfer hobi. Felly, mae gyda ni geiriau fel yr hoff beth, neu'r differwaith. Hoffbeth neu differwaith. Beth ydy'r gair gorau ar gyfer hobi? Hoffbeth neu differwaith? Neu ydyn nhw'n gallu efallai creu gair newydd yn defnyddio y gair hamdden neu hamddenwaith neu rhywbeth fel hynny. Felly, nawr pan ydyn ni'n achos ar gyfer y llawrlwythiad o meddalwedd, ydyn ni'n gallu troi y sgwrs i'r pethau eraill, dim ond i mwynhau cymdeithasu ac hefyd i sgorsio i mewn yn y cyfrwng Cymraeg. Dwi'n wedi treulio ambell o'r blyddynau yn datblygu apiau i mewn yn yr Android Studio, neu beth oedd y gair darlunfa neu arlunfa. Dwi'n wedi datblygu ac wedi cyfrannu yr apiau hwn ar yr Google Chwarae neu Google Play. Ac mae'r rhain yn poblogaidd iawn gyda'r defnyddwyr, ond gyda'r anian, beth ydy'r ystyr o gair anian. Felly pan ydyn ni'n dweud natur, y gair ar gyfer natur yn Saesneg Cymreigdod yw anian. Pan ydyn ni'n dweud naturiol, ydyn ni'n gallu defnyddio y gair anian nôl. Felly gyda'r anian o'r fath oedd meddalwedd hon, mae angen i ni y holl amser i lenwi y ffurflenni i
i datganu ffeithiau ynglyn â'r app. Mae angen enghraifft i ni yn rheolaidd i datganu ydy yr app hwn yn addas ar gyfer yr, y plant. Enghraifft ar gyfer pobl ieuanc. Felly mae'r hyn yn cymryd llawer o'r amser tro i tro i cadw i fyny. Felly dyma'r rheswm pam roedd yr apiau yn roddol mynd yn lleihau trwy'r flynyddoedd oherwydd mae'r gweithrediad hwn yn angen llawer o amser o oriau i mynd i lofnodi imiwn yn y cyfrif ac i llenwi yr ffurflenni ar-lein. Mae'r hyn yn angenrheidiol ar gyfer yr apiau oherwydd maen nhw'n cael eu llawrithio trwy'r holl byd. Felly dyma y rheswm oherwydd mae yn pob gwlad yn y byd ei rheolau ei gyfreithiau eu hunain. Felly mae angen ar gyfer yr Google App i ifeddhau i'r deddfau a'r cyfreithiau pob gwlad yn y byd. Felly dyma'r rheswm dwi'n meddwl ar gyfer yr helaethwydd o'r ffurflennau mae'n angen i ni bob blwyddyn angen i lenwi. Ac mae'r hwn yn cymryd llawer o amser. Yn ether i hynny hefyd, mae'r datblygu o'r apiau nid peth sydd yn syml. Mae angen i ni i cadw i fyny ein gwybodaeth o'r technoleg oherwydd mae'r technoleg hon yn gwellhau o flwyddyn i flwyddyn. Felly mae bethau newydd sydd yn cyrraedd pob blwyddyn. Felly mae'r hyn yn angen i ni i cadw i fyny yn dysgu y holl amser. Felly dyma'r bywyd o rhywun sydd yn datblygwr o'r apiau, rhywun sydd yn rhaglenwr. Mae'n angen i ni i dysgu technoleg o'r holl amser oherwydd mae technoleg yn newid ac yn diweddaru o flwyddyn i flwyddyn. Felly dwi'n gweld mae'r llawrythiad bron yn ei gorffen. Felly, ar ôl hynny, mae angen i ni i mewnsefydlu ar Android, darlunfa neu arlunfa i mewn yn y cyfrifiadur hwn ar ôl y llawrythiad. Felly, rydym mynd i archos yn ychydig, ac ar ôl hynny, dwi'n mynd i cael yr egwyl ac wedyn i dychwelyd ar ôl hynny i barhau gyda'r mewnsefydliad o'r meddalwedd hon. A dyna ni, os ydym yn clicio ar yr orwydd ar gyfer y pregellfan yma, mae'r hwn yn agor yr pregell ar gyfer yr meddalwedd. Os dwi'n gallu troi yr sgrin recordiad i'r pregell, efallai. A dyma'r meddalwedd oedd wedi ei newydd llawrithio, ddim ond nawr, ac felly y cam nesaf yw i clicio arno fe ac wedyn i mewnsefydlu yr Android arlunfa'r 2023, mis Mawrth yr 11. Dyna'r clwt yr 40 ar gyfer y ffenestri. Felly rydym ni'n mynd i gwneud hynny yn y cam nesaf.
Felly, fan yma dwi'n mynd i parhau gyda'r mysefydliad o'r Android arlunfa 2023, yr cyntaf o'r mis Mawrth, y clwyd pedwaredd ar 10, trwy dwbl clicio'r arno fe, ar yr feddwedd oedd dim ond nawr wedi ei newydd yn llawrythol. Felly mae angen i ni i aros am ychydig o'r eiliadau, tra fod mae'n hyn yn gwneud hynny. Felly, pan ydyn ni'n aros, dwi'n gallu sgorsio yn ychydig ynglyn â'r cysyniad o'r ffrydlau hon. Felly, mae'r ffrydlau hon cyfle i mi i sgorsio ac i cymdeithasu, ond dim ond hynny, i gyfrannu fy mywyd gyda'r cynulleidfa ac i ysgorsio ynglyn â'r bethau dwi'n yn ymddidori yn enwedig ynglyn â'r iaith. Oherwydd pan ydyn ni'n defnyddio yr iaith Cymraeg union yn yr ardal o'r cyfrifiadur o rhaglenni, oherwydd y pwysigrwydd o'r Saesneg, mae'r hyn dwi'n yn canfod yn pwnc sydd yn hynod o ddiddorol. Yn pa sefyllfa i defnyddio y Saesneg ac yn pa sefyllfa i defnyddio Cymraeg os ydyn ni eisiau i cyfathrebu union yn yr iaith Cymraeg. Mae'r y pwnc hwn sydd yn perthnasu i bob un ohonom ni sydd yn siarad yr iaith Cymraeg, oherwydd yr pwysigrwydd o'r technoleg yn ein bywydau benyddol, ac hefyd y pwysigrwydd o Saesneg union yn yr byd o'r technoleg. Felly, beth dwi'n meddwl yw, ei fod yn hynod o bwysig gyda'r y holl byd o'r technoleg yn troi i cyfathrebu union yn cyfrwng Saesneg ar gyfer y rhai ohonom ni sydd yn eisiau i barhau i cadw i fyny yr iaith. Dwi'n meddwl mae'n hollol posib i wneud hyn union yn y cyfrwng Gymraeg. Felly mae gyda ni fan yma'r neges ydych chi eisiau i caniatau ar ap hwn i wneud newidiau eich dyfais ac dwi'n mynd i dweud ydw. Ac wedyn mae'n dweud croeso i'r sefyll i fyny ar gyfer yr Android arlunfa. Fe fydd hwn yn eich lliwio chi trwy'r mewnsefydliad o'r Android arlunfa. Mae'n agmell i cael pob un cymwysiad eraill cyn i dechrau. Felly dwi'n mynd i clicio ar y botwm nesaf, ac wedyn dwi'n mynd i dewis dau ohonynt o dewisiadau fan yma, yr arlun Android ac hefyd yr defaes rhithiol Android. Ac wedyn clicio ar botwm nesaf, ac wedyn dwi'n cytuno ar gyfer llewod hwn ar gyfer y meddywedd. Ac wedyn dwi'n mynd i derbyn yr ffordd yn yma. Beth ydy'r hwn yr ffordd go iawn yn Saesneg. Felly dwi'n mynd i edrych ar-lein fan yma. Pan ydyn ni'n eisiau i dweud defnyddio y gair yr ffordd, ydyn ni'n gallu defnyddio enghraifft y ffordd. Mae'r gair go iawn yn y gyfrifiadur, y ffordd. Beth ydy'r diffiniad o'r ffordd?
BRR ffordd, mae hwn yn llwybr rhwng dau lle sy'n lleihau'r pellter teithio. Felly, o, dwi'n mynd i derbyn yr berffordd fan yma, ac wedyn i glicio ar botwm i mewnsefydlu, ac mae'n angen i ni unwaith eto. Felly, trafod yr hyn yn achos ar gyfer hyn, dwi'n gallu parhau gyda'r cysyniad o'r fideo ac hefyd y ffrydlau hon, sef i gyfrannu fy mywyd ar yr ffrydlau hwn, ac hefyd fy meddylau ynglyn â sut i ddefnyddio yr iaith Gymraeg i mewn yn y byd o'r technoleg, yn y byd cyfrifiadurol. Oherwydd mae'r helaethrwydd o'r terminoleg i mewn yn Saesneg. Pan ydyn yn siarad ac i cyfathrebu i mewn yn y cyfrwng Cymraeg, mae llawer o dywisiadau i wneud ynglyn â sut i ymdrin ar terminoleg hyn i mewn yn y iaith Saesneg. Felly, fan yma, os ydyn ni'n edrych ar y sgrin, mae'n dweud mae'n nawr yn gorffen mewn sefydliad o'r arlunfa Android. Felly mae'n angen i ni i glicio ar gorffen i cau mewn sefydliad, ac wedyn i dechrau yr arlunfa Android. Mae gyda ni beth ydy'r gar ar gyfer jellyfish. Mae'r hon slefren yn ydoedd, dim yn nawr, slefren ar gyfer unigolyn dwi'n dychmygu ar gyfer y jellyfish, y sglefrenod neu sglefr ar gyfer y llwysogrydd neu sglefrod. Felly, os ydyn eisiau i cynorthwyo i gwellau yr arlunfa Android, dwi'n mynd i dewis pedio i ddanfon, oherwydd fe fyddai hyn yn arafu o'r holl cyfoedd o'r datblygu i mewn yn y gymhell hwn, os mae'n ein mynd i ddanfon data yn ôl ar gyfer ein defnyddiad o'r arlunfa Android hon. Felly nawr, os ydym mynd i creu taflun newydd, felly ydym yn gallu cau yr hwn fan yma, oherwydd roedd gyda mi o'r blaen yr taflun ar gyfer yr app fan yma. Felly dwi'n mynd i dewis i cau y taflun hwn trwy defnyddio y ffail ac wedyn i cau y taflun. Ac dwi'n mynd i dewis i terfynu fel hyn. Ac wedyn, mae angen i ni i ddarparu y llwybr i'r Android SDK. Dydw i yn gwybod ble ydy'r SDK. Felly, fe gaiais i lawr yr blwch fan yma gyda'r neges i oedd yn gofyn ble ydy'r SDK. Ac wedyn dwi'n mynd i alygor yr arlunfa Android trwy'r mewnbynnu yr enw fan yma, yr arlunfa Android, ac wedyn i clicio ar yr app fan yma, ac wedyn i achos ar y gyfer i dechrau unwaith eto y slefren 2023, mis Mawrth yr gyntaf. Felly, gyda'r arwydd fan yma, dwi'n mynd i clicio ar yr arwydd fan yma ar y bar ar gyfer y gochwil, ac wedyn i dewis i glynu i'r bar gochwil beth ydy'r gar Cymreictod ar gyfer i pinio i'r bar bar gochwil. Felly, os ydyn eisiau i defnyddio y gar hwn, ydyn nhw'n gallu defnyddio gar i hoeli neu
yr yn gallu defnyddio yr gair i cethru. Felly yr yn gallu cethru yr ap hwn i'r bar gorchwil fel hyn. Felly mae'r arwydd wedi ei cethrwyd ar y bar gorchwil. Felly mae'n dweud nawr ar y sgrin ni chanfyddiad yr SDK. Felly cyn yn parhau, mae angen rhaid i lawrlwytho yr cydrannau angenrheidiol neu dewis SDK sydd yn bodoli. Felly dwi'n mynd i dewis botwm nesaf, ac wedyn mae'n dweud i gwirio y cydrannau ydych chi'n eisiau i diweddaru neu i mewnsefydlu. Felly wedyn clicio i barhau. Felly mae'r hyn gyda ni yr Android SDK ac hefyd y Android SDK llwyfan. Fan yma. Achos mae'r Android 14 ydy hwn yr diweddaf. Rydyn yn gallu gwirio hynny trwy'r enghraifft i ofyn ar yr archwiliwr beth ydy'r Android API diweddaf. Felly mae'n dweud 14. Felly rydyn gallu dweud dewis Android 14 ar gyfer y llwyfan Android 14 fel hyn. Ac wedyn i clicio ar yr botwm nesaf. Mae'n hyn yn angen i lawrlwytho y maint o meddalwedd 614 o megabait. Felly dwi'n mynd i clicio ar nesaf. Ac wedyn nesaf unwaith eto. Fe fydd hyn yn llawrlwytho'r beth ydy'r emulator yn Cymraeg. Os ydych meddwl ar y gair i cyffelebu, neu i dynwaredu, neu i disgyblu, rydyn gallu efallai defnyddio y gair i disgyblwr, neu dirynwadwr, neu disgyblwr, neu disgyblydd, ac wedyn taclynau ar gyfer y adeiladiad o'r SDK, ac wedyn y llwyfan, y 34, mae'r hwn diweddaf, ac wedyn y taclynau ar gyfer yr llwyfan, ac wedyn yr tardiadau ar gyfer yr Android 34. Felly mae 34 fel mae'r wefan hon yn dweud diweddaf. Felly mae'r hwn yn beth da. Ac wedyn mae'n angen i ni unwaith eto i derbyn y cytundeb fel hyn. Ac wedyn i dewis ar y botwm i orffen. Ac unwaith eto, fel arfer, mae'n hyn rhywbeth sydd yn gyffredinol iawn yn y byd o rhaglenni. Mae'n angen i ni gymaint o amser i achos ar gyfer meddalwedd i lawrlwytho ac pan ydyn ni eisiau efallai
i gyfrannu rhyw fath o cymwysiad rydyn nhw wedi ei datblygu, mae angen i ni i uwchlwytho hefyd i'r cadwrfa. Felly, rydyn nhw'n mor aml yn llawrytho ac hefyd yn uwchlwytho meddalwedd oddi wrth yr rhyngrwyd ac i fyny i'r rhyngrwyd i'r cwmwl yn yr rhyngrwyd i'r rhyw gadwfar, fel maen nhw'n dweud. Felly nawr, rydyn yn y cyfoeth o llawrytho'r yr SDK diweddaf ar gyfer yr arlunfa'r Android. Ac dwi'n meddwl, dwi'n dyfalu fe fydd hyn yn cymryd munudau. Felly mae hwn unwaith eto yn caniatáu y cyfle i mi i sgorsio ynglyn â'r defnyddiad o'r iaith Gymraeg yn y byd o raglenni. Dwi'n meddwl mae'n hwn yn hollol posib, ac beth ydyn nhw'n gallu gwneud os ydyn nhw'n mae gyda ni medrusrwydd i wneud hwn yw i gyfieithu popeth yn Saesneg i mewn yn Gymraeg. Efallai mae'r rhain ohonyn sydd yn gallu gwneud hynny pan ydyn enghraifft yn gwylio ar y teledu yn hytrach na gwrando ar y rhaglen i mewn yn y cyfrwng Saesneg, ydyn yn gallu cyfieithu bob un gair yn y cyfamser i mewn i'r cyfrwng Cymraeg ac wedyn i mwynhau y rhaglen i mewn yn y Cymraeg yn y cyfrwng o Gymraeg. Felly dwi'n ymgeisio i wneud hynny lawer o weithiau. Felly mae'n hwn yn hollol posib, ac os mae'n gwell i ni i deall yr cymwysiad o rhaglen i mewn yn y cyfrwng Gymraeg. Felly mae'r hwn rhywbeth sydd yn beth da i wneud pan ydyn ni'n gwylio ar y teledu yn hytrach na'r mwynhau y rhaglen Saesneg i mewn yn cyfrwng Saesneg, i mwynhau fe, yr un cymwysiad yn y cyfrwng Cymraeg ar ôl ei gyfieithwyd gyda ein hunain pan ydyn ni'n edrych yn y cyfamser ar y rhaglen. Ond nid ydym ni yn wastad gyda'r medrusrwydd yn hynny, ond mae'n ymarfer gwych. Dwi'n tybied i ymarfer siarad Cymraeg, ond nid dydy. Felly dwi'n yn gwneud hynny weithiau, ond nid yn aml, oherwydd mae'r hwn yn angen hynod o medrusrwydd yn y crefft o gyfieithiad. Ond os dwi'n yn gallu parhau i wneud hynny, ac efallai i cynyddu yn gwneud hynny, dwi'n gobeithio dwi'n gallu efallai cynyddu yn y gwrthyddiad hwn, ac oherwydd dwi'n meddwl fe fyddai hynny yn gwellhau fy safon o'r Gymraeg yn hynod. Felly nawr, maen nhw'n wedi llawrythio ac ydyn nhw'n achos ar gyfer hynny ac i datgosgadu. Felly maen nhw'n wedi ei mewnsefydlwyd. Nawr maen nhw'n dweud mae'r Android SDK wedi ei diweddaru. Felly dwi'n gallu clicio ar y botwm i orffen. Nawr, os dwi'n dechrau yr arlunfa, yn enghraifft os dwi'n dewis daflen newydd fan yma, dwi'n gallu parhau gyda'r datblygiad o'r app.